Shalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami, i ja pe kam tading ras ringan i bas paksa enda, rikutken situasi kegeluhenta si labo seri kal kerina inganta tading, salam mejuah-juah, dame sejahtera i bas Dibata nari, tetap bereken kedamen i bas pusuhta ras kegeluhenta kerina. E maka kekelengen kami i bas Dibata tetap ngarak-ngarak kita, engkelengi kita, ngajari kita. Tentu waktu enda sipakeken lako banci merenungkan firman Tuhan si jadi palas perenungen i bas kita mempersiapken dirita menyongsong perpulungen jabu-jabu i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina, i bas kai pe kita perlu ersikap, terlebih-lebih i bas memahami perenungen enda, gelah i bas persikapenta enda lit sada pemahamen si banci sidalanken i bas kegeluhenta. I bas si e kerina gegeh Dibata jadi gegehta. Tole sipindo man Tuhan gegeh e i bas pertotonta. I bas keleng atendu, perhatinndu, pasu-pasundu man kami, Tuhan. Pakeken kami me waktu si banci ngajari kami, gelah i bas kebenaren katandu e iangkai kami ras idalanken kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken kitab Bilangen pasal 24, ayat si pemena seh ku bas ayat 3, enda iogeken kami man banta kerina. Genduari enggo ieteh Bilham maka sura-sura Tuhan gelah ipasu-pasuna bangsa Israel. E maka lanai idaramina tanda i bas Dibata nari bagi si ibahanna ope denga si e. Itulihkenna ku gurun pasir. Idahna bangsa Israel erkemah rikutken suku-sukuna, Kesah Dibata engkuasai Bilham. Jenari ibelaskenna nubuat enda. Pedah si isehken Bilham anak Beor, perkataan kalak si terang pengenehenenna. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi renungenta, guna sialoken, sirenungken ras sidalanken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, e me kap, kataken kata tuhu. Mejuah-juah kekelengen kami. Shalom i bas gelar Tuhan Dibata bereken dame sejahtera nemani kerina perdalanen kegeluhenta. Dame pusuhta, teneng pertendinta, sipesikap waktu enda guna merenungken Kata Dibata. Adi ngerana kita i bas kata tuhu, enda terjebak kita dalam situasi si berbeda dengan apa yang kita ucapkan. E maka bagi semalna ikataken, turikenlah kata tengteng, ula kata tuhu, enda megati sada hal si enggo tempa-tempa jadi sada pembenaren i bas kerina kegeluhenta. Erkiteken kai? Erkiteken enda idalanken manusia denga. Tapi i bas kita memasuki perpulungen jabu-jabuta minggu enda, tata nilai kejujuren adalah perayakenta i bas kita ngaloken ras ndalanken Kata Dibata e. Amin pe kekelengen kami, ketika kita menyatakan sebuah kebenaran, kata tuhu, melala nge kalak la merhat ngenen kita. Melala nge kalak mpedauh kita, bahkan la erteman ras kita. Erkiteken kai kekelengen kami? Erkite-kiteken adi turiken kata tuhu e, melala si terganggu, bahkan adi ukuri kal rugi secara materi, kenyamanan, bahkan kemewahan. Tapi i bas paksa enda, tentu tatanan nilai kejujuren i bas kalak si tek man Tuhan, labo banci kita ipeseri ras doni enda. Tapi kita ipeserap i bas doni enda nari, gelah ngasup kita i bas ncibalken kegeluhen ras situasi hidup kita, uga kita tetap enda setia kepada Tuhan. Salah sada e me kap mempertahanken ras ndalanken kebujuren i bas kegeluhenta. Terdauhen kekelengen kami, kita akan belajar berdasarkan perikopta enda, gelah enda menjadi acuan guna banci sipakeken i bas kegeluhenta, gelah kita pe kerinana sada pengenenta, sada persiapenta, sada perbahanenta guna mpermuliaken Dibata, arah nilai kejujuren warga GBKP yang selalu mpermuliaken Tuhan. Kembali kita ku bas perikopta enda. Adi sinen i bas kenyataan kehidupan, kai si ipeseh dua tokoh, e me kapen Balak sebagai raja kalak Moab, ras pe sekalak Bilham, kalak si erkemalangen man Tuhan. Jadi dua tokoh enda, sada hal si icidahken arah Balak e mekapen, dia memiliki kuasa, lako banci ngaturken kerinana. Dia memiliki tahta dan harta untuk banci ngaturken kalak rikutken uga atena ibahanna. Jadi raja Moab enda e mekap Balak sangat merasa terganggu dan terancam kegeluhenna erkite-kiteken bangsa Israel rikutken ras kerina rombongenna enggo berhasil naluken kalak Amori, janah enda menjadi ancaman besar nandangi kegeluhen kalak si tading i Moab. E makana Balak selaku raja i jenda bereken sada perintah man Bilham. Engkai maka man Bilham ibereken? Erkite-kiteken karakter ataupun kepribadian Bilham adalah seorang yang takut akan Tuhan, kalak si erkemalangen man Tuhan, ras pe nuduhken tata nilai kejujuran yang baik di mata Tuhan. E maka adina ia ngatakensa diberkati orang, berkat itu akan terjadi bagi orang yang dia berkati tersebut. Janah pe adina sumpahina kalak, sumpah e berlaku man kalak si isumpahina. Bagem kata enda ipeseh man banta, enda banci sioge erpalasken Bilangen pasal 22 ayat 6. Antara dua kemampuan, baik dari Balak sebagai raja dan Bilham selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, diperhadapkan untuk menunjukkan tata nilai kejujuran. Ise si ndalanken kinibujuren i jenda teridah i bas sura-sura Balak, lako banci ngatakensa ntah pe merintahken man Bilham bahwa isuruhna gelah Bilham numpahi kalak Israel gelah ula jadi ancamen man bana, termasuk man kalak Moab. E makana kai si iiming-imingken Balak nandangi Bilham e mekap harta benda, emas, perak, enda cukup meherga ras pe hadiah si menggiurken adi ilakoken Bilham pemindon Balak. Jadi i bas si enda, apakah nilai kejujuran daripada Bilham itu tergoyahkan oleh iming-iming si ibereken daripada Balak? Terbukti perikopta enda ngatakensa bahwa nilai kejujuran daripada yang dimiliki oleh Bilham selaku kalak si tetap ersukuten man Tuhan, dia pertahankan itu dengan mengesampingkan janji-janji hadiah yang fantastis yang dijanjikan oleh Balak kepada Bilham. Jadi enda teridah kekelengen kami, spiritualitas Bilham untuk memberkati bangsa Israel, seturut dengan uga Dibata tetap nuduhken kai si harus ilakoken Bilham. Tentu Bilham sangat menghargai apa perintah Tuhan yang dia utamakan di dalam hidupnya, yang harus dia kerjakan dan jalankan. Si idahikenna ras si ibelaskenna e kerina perentah Dibata si iutamakenna. Labo janji-janji si menggiurken bagi si ibereken Balak man bana. Jadi arah kata enda tentuna man banta kekelengen kami kerina. Arah bahan PJJ-nta enda, kita pe selaku perpulungen ngusih Bilham, si pang ia melasken kata tuhu nandangi Raja Balak, si pang ia dengan tegas menolak daripada janji-janji si erbanca tergiur kal secara doni si itawarken Balak enda. Dia berani menindak tegas dan berkata tidak terhadap penolakan nandangi kinilabujuren e, alu ncidahken perbahanen ras perkataan si bujur bagi si iarapken Dibata man bana. Enda sada role model kal man banta i bas kita ngikuti perpulungen enda. I bas kita ngaloken kata Dibata enda, ibabai kal kita kerina, adi nggit kita ngikutken sura-sura doni, janji e, e mekap bergelimang harta kita. Sementara adi kita pertahankan dalam kejujuran, kita mungkin miskin ataupun melarat. Tapi i bas si e tentuna, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, harta doni tidak menjamin ketenangan kita hidup di dunia. Tapi ketenangan hidup di dunia la banci lang dat kita adi kita ndalanken kebujuren. La man ayaken kemewahan doni kalau hidup kita terancam, bahkan Kan enda ketenangan jiwa kita tidak kita miliki. Man kadendu bandu kal gia kerina doni enda, adi lo terpedemkenndu alu teneng kegeluhenndu, apalagi merasa bersalah dan takut kepada Tuhan atas salah dosa si iban kita. Man kai nge kapndu kerina? Lebih baik pemeliharaan Tuhan yang kita andalkan dalam hidup kita, hidup kita, jiwa raga kita, jabuta kerina dipelihara oleh Tuhan, pertendinta, geluhta kerina, damai sejahtera si la tertukur alu sen ras harta. La ngasup mereken kedamen adi la kin damai sejahtera si rehna i bas Dibata nari si idalanken kita i bas kegeluhenta kerina. E maka kata enda babai kita kekelengen kami, bereken sada keputusen, kai si ibelasken kita, kai si idalanken kita, semua itu adalah tawaren si ibereken Dibata ras pilihen si ibereken doni. Tapi Tuhan menekankan kepada Bilham bahwa kai pe si harus ilakokenna, Tuhan selalu mengingatkan dia, jalankan perintah Tuhan menjadi berkat dari sikap dan perbuatannya untuk kepentingan orang banyak dan memuliakan nama Tuhan. Bilangen pasal 24 ayat 10. Kita pe kerinana tentuna kata enda mengingatkan identitas kita. Kita selaku anak-anak Dibata, seruan untuk hidup dalam kebujuren e menjadi fokus utamanta bersama-sama. Ula kita sipanjang punjuten, ula kita saling menyalahkan, ula bereken telah ras peluang guna nggeluh la bujur. Tapi kebujuren e menjadi identitas yang jelas selaku surat ni Kristus i bas dirinta, gelah tandai doni enda Dibata si ngutus kita, si memberkati kita, si memelihara hidup kita, Dibata si erdolat ras dem alu kemulian teridah i bas komitmen ras nilai kejujuran yang boleh kita miliki. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, lit dua penungkunen si harus sijawab erpalasken bahanta enda. Penungkunen nomor sada. Erpalasken teks renungenta, kai saja si banci sipelajari arah Bilham enda? Bilham adalah orang yang tegar dalam pendirian imannya kepada Tuhan. E lebe, la mobah, la monce-once. Diperhadapkan dengan pilihan yang cukup menggiurkan secara doni, tapi imanna mampu menjawab, dia lebih setia kepada perintah Tuhan. Enda me si idalanken arah perkataan ras pe arah perbahanen, nggeluh bujur ras pe nuriken kata tuhu enda icidahkenna arah sikap yang cukup berani sebagai bukti orang yang memuliakan nama Tuhan dan memiliki iman. E maka nomor dua, rikutken pengalamenta, pang nge kita melasken kata tuhu amin gia sieteh pasti lit nge risikona. Adi siimani cara Tuhan bekerja kepada kita dan firman Tuhan yang menjadi renungan kita di PJJ kita minggu ini, pasti kita ngatakensa pang. Sebab identitasta jelas kal isematken cara Tuhan berkehendak dan kemauan dan keinginan Tuhan itu boleh dilakukan oleh orang percaya. Gaung kebenaran ras kata tuhu e tetap sicidahken nggeluh i bas perbahanen kita selaku anak-anak Dibata. Kalau kita berani menunjukkan itu dalam sikap percaya kita, begitu banyak warga GBKP sebagai duta-duta si ibereken Tuhan man banta untuk nggeluh i bas kebujuren e. E maka mari erlajar kita, biasakan diri kita nggeluh i bas kebujuren, sebab enda me spiritualitasta. Ue kataken ue, lang kataken lang, di luar itu adalah iblis si ngaturken kegeluhenta. Bagem kita ipersingeti arah kata enda, tidak ada manusia yang sempurna memang, tapi jangan tetap hidup dalam ketidaksempurnaan. Keluarlah dalam kekurangan kita, dalam pimpinan Tuhan, dalam kuasa Tuhan, pasti kita ipengasup guna ngelakoken sura-surana. Sebab Dibata nuruh kita, lit modalta untuk melakukan kai si isurakenNa. Nggit kita ngalokensa atau makekensa, tergantung bagaimana kita menghargai ras mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenta. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati kita kerinana. Mari ras kita ertoto. I bas Kam ngajari kami bujur, Tuhan. PenampatNdu man kami peangkaken sura-suraNdu e mbelin gunana man kami. Ajari ras pegegehi kami tetap nggeluh i bas kebujuren, gelah kami ngasup i bas perbahanen pengerana kami, kami tetap mpermuliaken Tuhan. Bagenda me pengarapen kami, kesempurnaan sesungguhnya seutuhnya berasal dari Tuhan si masu-masu kami kerina. I bas Kristus enda me pengenesen kami. Amin.